Sono sempre svegliato Cane di merda Non c'è posto più bello del campo Veramente Peccato che nel campo rubo solo i miei spogliatoi Npt Npt ti aspetto Fai accendere frate Scendo io? Che dite ragazzi? Oggi ho fatto un brutto sogno per quello che sono svegliato di mattina Cos'è sono le 11 e mezza Oggi ho fatto un bruttissimo sogno ragazzi Vai cane Dai cane Cane di merda Arcozia Andiamo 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 Ehi Vieni Ehi Boss Ammoni boss Ammoni Guardate ragazzi Sono il direttore della polisportiva di non so che cosa Vieni con boss Ragazzi Italia come casa mia ve lo giuro Minchia da quando è che non facevo una diretta da tantissimo Ah ma il mio caffè dove l'ho lasciato il mio caffè Il tuo caffè? Ah Il mio caffè Non mi sono sicuro lasciato il mio caffè Boss Che sito ragazzi Non cambierò mai Voi mi venite dire strada Ma vaffanmuc Guardate la gente dove dorme ragazzi Voi mi venite dire mia strada Vaffanculo Allora C'è un diretto qualcuno Oggi mi sono svegliato male ve lo giuro Solo io so che mi è svegliato oggi Ehi Sto cane di merda Vieni qua cane Vieni qua Cane bastardo Ehi Bravo cane Si vede che sei come tu padrone sei Sto cane Sto cane Allora Niente Più noiosi di prima La situa E bevo un marocchino Frate Solo un marocchino Fra Che pensi Che scherzi Che scherzo volevo dire Pensi che scherzo Quello che dico è Ho detto Bevo un marocchino Bevo un marocchino Gambe incrociate Le mie gambe sono sempre incrociate Come si chiama il cane Il cane si chiama cane L'abbiamo visto il cane che si chiama cane Il mio cane si chiama cane Uno mi dice Simo O G3 Che dry fumi Frate Se io sento ancora In giro Dire dry ragazzi Ve lo giuro Che se qualcuno si permette Di dirmi Questo è dry Vi piglia schiaffi Qualsiasi persona Qualsiasi pusher Mi verrà a dire Questo è dry Vi piglia schiaffi Il dry non esiste ragazzi Viva il commerciale Io mi sto sperato di merda Qua in Italia Chi è giocato a calcio È diventato criminale Qua Perché Nel calcio italiano C'è tanta mafia pure Chi è giocato a calcio È diventato criminale Non ha mai fatto successo Chi è giocato a calcio È rimasto sempre A fare il criminale A fumarsi le canette Perché qua C'è tanta mafia Nel calcio Andiamo boss Vieni qua cane Guardate il mio cane Come vive la vita È felice Non c'è pensieri Non c'è problemi Non c'è un cazzo questo Non pensa niente Vai vai cane Vai Vai Di mattina Vieni qua cane Vieni qua cane Sti cazzo di cane ragazzi Vaffanculo Ho acca nel braccio di sbirri sul cazzo Vaffanculo E' un cazzo di cane ragazzi Oggi mi sarei svegliato più ricordati di prima E' nulla